Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dahan wan ranting pohon tumbang di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, menyebabkan pengendara baik roda dua maupun roda empat terpaksa harus bergiliran melewati jalan tersebut. Walaupun kadada korban dalam peristiwa tersebut, namun arus lalu lintas sempat terganggu dikarenakan pohon tersebut melintang di jalan tepat di muka kantor PLN Banjarmasin, dini hari Kamis 8 November 2018. Dahan wan ranting pohon tumbang di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, menyebabkan pengendara baik roda dua maupun empat terpaksa harus bergiliran melewati jalan tersebut. Walaupun kadada korban dalam peristiwa tersebut, namun arus lalu lintas sempat terganggu dikarenakan pohon tersebut melintang di jalan tepat di muka kantor PLN Banjarmasin, dini hari Kamis 8 November 2018, sekitar pukul 5.45. Bahkan salah seorang petugas jaga di rumah kediaman Wakapolda Kalsel meletakkan lampu emergensi di atas kursi plastik nang diandak di tengah jalan sebagai isyarat bagi pengendara untuk berhati-hati. Begitu jua salah seorang anggota satuan lalu lintas nang kebetulan melintas berupaya mengatur lalu lintas supaya kada menimbulkan kemacetan. Dikarenakan suasana dini hari itu, sudah banyak warga nang sudah mulai beraktivitas. Kepala DLH Banjarmasin, Muhyar, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 8 November 2018 menyatakan, kada tahu pasti patahnya ranting pohon itu, namun kemungkinan akibat terkait mobil atau faktor alam maupun manusia. Menurut Muhyar, tingkat keasaman tanah di Banjarmasin ini cukup tinggi, sehingga memungkinkan bila batang pohon itu tumbuh kada sempurna. Muhyar pun menegaskan bila pohon-pohon nang tumbuh menghijaukan kota Seribu Sungai ini selalu dipantau, jika ada nang terlihat rapuh maka akan dilakukan pemangkasan. Ada pohon tadi pagi lo, yang satu apanya, batangnya ya lah, rantingnya sebenarnya ranting besar lah, ranting besar yang patah, patah mungkin karena faktor alam lah, bisa juga mungkin karena faktor manusia. Saat kita kada tahu pasti, Bang, tadi pagi itu cuma sudah jatuhnya aja kelihatan. Tapi biasanya kalau yang kayak itu tuh dikait oleh mobil besar, mobil truk. Iya. Mobil-mobil mungkin juga, karena memang ada beberapa titik itu, Bang, itu kan di kita ini kan keasamannya kan tinggi nih, jadi ada kemungkinan batang-batang itu kada tumbuh dengan sempurna gitu. Nah, itu mungkin ada pengaruh itu juga, ada nang keropos batang apa, tapi dalam apa, dalam hari-hari tertentu itu tetap kita pantau, kita pangkas juga. Iya. Mana memang, yang mana memang harus dipangkas, kita pangkas. Tapi mungkin itu kita anggap kemarin sudah kita cek juga, oh, itu kada masalah sebetulnya. Tapi karena yang ternyata yang di batang atasnya yang lah. Iya. Pak, kalau melihat segitu itu berarti banyak apa? Kayak ada beberapa pohon kita apa yang sudah mungkin dianggap rapuh, Pak, di Banjarmasin ini, Pak? Biasanya kami sudah rutin memantau untuk pohon-pohon yang dianggap rapuh itu. Iya. Dan itu rutin juga kita pangkas. Nah, itu biasanya kita cek ke setiap hari kan mereka keliling aja tuh. Iya. Ya memang kita prioritaskan di lokasi-lokasi yang mana dulu yang kira-kira kemungkinannya itu mengganggu pengguna jalan, membahayakan pengguna jalan. Iya. Kemudian memang batang pohonnya memang kada bisa di apa, kada bisa dirawat lagi, harus ditebang, ya itu harus kita